Hai ripengrang, ia minggipin video-na na·simang sakantiko rimchaksoa, aro anga ka·donga na·simang sakantini koborrang namtokenggen. Da·alo na·ara maikai comments, na·a YouTuber ong·genchim ong·ode, nang·nara bang·a comments-rang sokbaa, ua comments-na na·ara maikai reply ka·genchim. Aro je comments-rangko badiaba somoiode an·chingna, na·a YouTuber ong·genchim ong·ode, na·a mingsinggipa ong·genchim ong·oba, ba na·a mingsingjagenchim ong·oba, nang·nara comments-rang sokbaa, baskobade namgijagipa kattarangchi comments-rang sokbaa, maiba nang·na namnikgija kattarangchi sokbaa. Ua comments-ko na·ara maikai delete ka·genchim, iani gimin ong·gen. Uni gimin a·bachengna matchotana kingking nibo, unon ma·sina gita man·gen. Angni skiani, jean nang·ni janggi tanganio gamchatani. An·ching uni giminde Chrome browser, sakantion browser donggen. Chrome browser uno open, uno click ka·bo. Click ka·ani ja·mano iano type ka·bo YouTube mo, YouTube. youtube.com. Uni ja·manode indake enter ong·gen. उसके बाद आपको क्या करना पड़ेगा? ये three dot दिख रहा है, ये three dot nikenga, iano click ka·bo. उसके बाद desktop site करना पड़ेगा, iano desktop site ka·bo. Desktop site ka·ani ja·mano on·tisa loading ra·gen. Uni ja·mano iano na·songni logo nikgen, iano sign in ka·na gita nanggen, iano sign in ka·ani ja·mano iano logo-ko nikgen, ia logo nikenga na·song. Ia anga on·tisa zoom ka·e mesokatgen, iano na·songni logo-ko nikgen iano. Ia. Iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano Creator Studio iano nikenga, iano click ka·bo. Click ka·ani ja·mano indake enter ong·gen, enter ong·ani zoom ka·e mesokatgen, iano community nikengamo, community. Iano community tap ka·bo. Click ka·bo, click ka·ani ja·mano आपको ऐसा लेकर जाएगा। उसके बाद इसमें comments दिख रहा है, इसमें click करो। Comments-o click ka·bo. Comments-o click ka·ani ja·mano indake ong·gen. Indake mo, iarang comments-rang sokbahaba mo. Iano badita manderang comments ka·achim iano nikna gita man·gen ia. Anga scroll ka·e mesokatgen. Show more. Aro badita dongkuengachim pilakkon anga mesokatgen. Badita iano comments sokbaha iarang. Iarang bang·ja comments-de mo angode, indiba na·simango badita ong·genko ma·sija. Una chanchichipe na·ara jenaba na·ara reply on·na gita nangengani chanchibo mo, iano indake bo. Ia, nambejok bro, subscribe ka·ataha mo ia. Iana anga reply on·aha mo. Mitela uandaken dakchakgrikna nangani inba. Uandaken na·ara reply on·na gita man·aigen mo, sakantina reply ingipa click ka·ebo ino. Iano reply on·ataibo ino. Jekoba na·a type ka·na gita skamo. Iano jekoba na·ara type ka·na ska iano type ka·na gita man·gen. Iano jekoba na·a type ka·na ska iano type ka·ebo reply ka·na gita man·aigen. Ba ong·jagenchimode na·ara iano love-ni, nang·ni maiba symbol-ni love-ko on·na gita man·gen. Mo iano nang·ni namnikani gita aro ba like-ba inon ka·jolotna gita man·gen ian dake. Iano like ka·ako nikenga mo iano. Chanchipe ia comments-ko anga namnika uni gimin anga like ka·gen ia like-ni chinko dake. Aro iana dingtangmancha anga namnikani gimin chinko angni love-ni chinko chong·motna angni logo-ko iano on·atna gita man·gen. Ian dake. Iano on·jolatna gita man·aigen. An·ching video-chi re·angna gita nangjawa. Changni chang nang·ni video-ko click ka·emina comments on·na gita nangjawa. Ba comments ka·na gita nangjawa. Ianon na·ara comments ka·na gita man·gen. Chanchichipe anga ia maibako comments-ko angara delete ka·na gita sikenga mo. Iano delete-ni option-ko nikenga na·song iano ia. Iako iano click ka·ebo. Unon delete ong·aigen, remove ong·aigen an·tangtang. Ia remove ong·aha. Comments delete. Comments delete ong·aha. Ba na·a je dakgipa comments-koba na·ara namnikjagenchim ong·ode uko delete ka·na gita man·a. Uni gimin ma·sigenok na·simang, maikai comments-ni reply on·na gita nanga, video-china re·angna gita nangjawa, maina video-china na·a re·angenba click ka·emna maiba comments on·genchim ong·ode nang·ni video-ni chong·motin audio retention komigen. Uni gimin na·a uandake dakna gita nangjawa, click ka·na gita nangjawa. Iano na·a man·gen. Uni gimin anga ka·donga na·simang sakantin ia video-ko nianichi maikobade ma·sianiko man·aha. Je nang·ni skiani, nang·ni janggi tanganio gamchatani mo. Uni gimin namnikgenchimode ripengrang like ka·na gualnabe, aro ia channel-koba subscribe ka·bo. Aro kantirong dakgipako hit ka·bo jeakode notification-ko angni video upload ka·on man·sona gita. Uni gimin mitela sakantikon, bye bye. Changgipin video grongtaigen.